tervitus kõigile. Kõigepealt suurimad vabandused, et ma ei ole vloginud, nagu ma lubasin, et ma vlogin. Mul on alati siukene teema sellega, et kui ma midagi teen, siis ma tahan teha seda 100%. Aga ma alustasin siis esimeste osadega, ma tegin, aga siis ma avastasin, et Karleen, sa võtsid liiga suure tüki, mul ei ole aega selle jaoks. Aga nüüd ma mõtlesin, et võtan siiski ette ja kuna meil on nüüd Euroopa meistri võistlused tulemas Pärnus, siis ma mõtlesin, et ideaalne oleks teha näiteks sellest üks vlog. Et edaspidist ma enam seekord ei luba ja vaatame, kuidas läheb. Et vähemalt saate siis juksest väga suurest ja väga tähtsast võistlusest osa ja näete minu telgitaguseid. Tulemas on üllatuskülalisi, tulemas on palju nalja, loodetavasti mitte midagi negatiivset. Ma ei pea teile näitama, et midagi juhtuks või mida iganes. Ühesõnaga, let's go! Ja juba täna siis stardime Tihemetsa, seal teeme homme trenni ja te lihtsalt ei kujuta ette, kellega minul on võimalus teha koos trenni. Issand jumal, ma ise ka ei usu ennem, kui see päriselt nagu see aeg käes on. Ühesõnaga, sellest näete juba peagi. Ja jäile tõid mängina oleme jõudnud imelisse Tihemetsa camping täies hoos, grill hoogab. Jammu. Vaata pakkida. Voodike sai ka valmis. See on minu toit. Keret, tutvusta ennast. Kes sa oled, mis sa teed siin? Keret. Mis sa teed siin? Oled niisama külapois või? Jah. Mäis langi või? Kas sa ei elagi siin või? Kas sa ei elagi siin või? Elan. Kuidas sul viimased võistlused läksid? Eesti. Mitmenda koha said? Eesti. Oled õnnelik ka või? Ma ei ole kunagi esimene olnud. Ma olen siit kurb. Isikult. Isegi Keret naerus su peale. Veidi vihma sajab. Aga pole hullu. Meil, kus on vihma? Ei näe. Läpmed. Nüüd astub rajale kiskissi sõit ja kautlempa. Tänan sul. Täna on kolm sõitjad rajal. Kõik on naised ja ma saan kõigi käest suhkama. Ja kaks nendest on väga kõvad prantsuse sõitjad. Kaks prantslannat. Nii et, good luck! Yeah.
tervitus kõigele. Mina siin lõikan kartulit praegust. Varsti näitan teile, kus me viibime täna öösel. Peale tihemetsa trenni siis on meil kered päris tühjad sellepärast, et oli üks väga tõhus trennipäev. Koos ässadega. Uskumatu oli küll nendega trenni teha. Ja see kiirus, see on hulmeline. Võistlustel ma ise seda nii räigelt ei saa tähele panna, kuna ma ise ka sõidan, eks ju. Ja siis samas on täitsa kahju vahepeal, tahaks näha nagu teisi ka sõitmas. Aga kuna ma ise pean ka lahingus olema, siis ma ei näe. Näen ainult siis, kui nad minust mööda panevad nagu seisvast postist. Aga ühesõnaga trennipäev oli väga edukas. Sain palju informatsiooni Kamille käest. Ja ei väga lahe oli. Super lahe oli. Ja talle ka väga meeldis. Tegi kartul. Talle väga meeldis see rada. Tihemalt see rada siis. Ja tal oli veel üks sõbrannaga kaasas, kes ka võistab nüüd nädalavahetusel. Ja tema oli ka täiesti sillas sellest päevast, et kindlasti saavad uuesti tulla tagasi. Ja niimoodi. Tulime siis täna oma lemmik Place'i Pärnus. Kabliranda, nagu te kõik teate. Kui imeline see koht on, kes siin käinud on. Meil on nagu see must have trip, et iga suvi käime nagu siin vähemalt ära. Tripime ja telgime, grillime ja möllame. Okei, möllame. Ei mölla. Selline näeb välja siis meie tänane magamistuba. Ja millise vaatega magamistuba? Oba! Laua peal on meil grillipoiss. Grillmaster isiklikult. See on meil grill. Kardulaad. Mis tähevad kohe? See on. Väike vorstike, väike kanake. Mõnus, ilus praekartul. Ja salat. Oba. Mis on must have toit? Alati trippidele kaasa. Päeva ikkagi juuksuga. Täna on siukene veits aedam hommik, aga siiski saab selle pikkakäistega särgi peal minna jooksma. Veidikene udu on meil. Tõotatud saegi meile päeval vastis soe ilm. Ja mis siin ikka on? Me siis jooksma. Viiete kuivatus protsess. Ameerika Ühendriikides keskpank on kindlasti kiiremini tõstmas ja agressiivsemalt intressimäära, kui on seda... Kon naudib seal kodu. Meie nägemas. Tulime Valgeranda diski mängima. Me teeme täna võidu. Mis sa arvad, Kert? Kas sa kaotad, või? Ma arvan, et terve elu võike mängida. Ma olen kunagi kaotanud. Ei, mina võidan täna. No peaaegu. Ja S viskab nüüd. Mis keskendumine? Vaba. Järgs. Ja lendub. Rajad läbitud. Ja mis te arvate, kes võitis?
jääb. Ühesõnaga, vähemalt on maailmas üks ala olemas, milles Kert on minust parem. On siis diskoid. Skoor oli nii halb, et me isegi hakkan lugema. No, minu pool. Minul oli juba miinuses. Minul oli 1000 plussis lihtsalt. 7 pöörditud. Aga... me saab kohe 5 kilometrit täis. 5 kilometrit, ütleme praegu ära juba, tuli sõndimist. Ja... 1,5 tundi. Päris jõhker. 18 rada siis. Nii et well done meie. Kuulati Kendrick Lamar, Silent Hill. Ja siit ma saan lõigata ka pärast, kui ma tahan. Ja ongi tänane päev jõudnud õhtusse ja oleme jõudnud siis uude kohta tänaseks sööks oma meeletu elamisega. Peale discgolfi käisime siis krossiraja ääres, kus toimuvad euroopakad, Pärnu krossirajal. Panime endale siis telkimiskoha paika, broneerisime ära, lindi panime sinna platsi peale. Et homme oleks hea minna sinna niimoodi, et koht on olemas. Ei pea enam kuskile trügima ega otsima, kuhu me saame ennast paigutada. Nüüd siis teemegi juba õhtusööki ja ma näitan teile, kuhu me täna omadega jõudnud oleme. Täna on lõpuks ometi reede, saame minna võistluspaika juba kohale, kella 3 siis jõuab Honda Racing telk mulle sinna, tänu Aigar Ütsile ja Juss Laansole ja siis saame hakata panna telklad püsti. Täna oli veits parem ilmapois meil siin hommikul, osa päike hakkas nüüd välja tulema ja eile oli ikka meeletu siiludus jooksmine, kus jänes poniga muga võidu seal rannas. Nüüd on siis plaan kerge söök teha ja äkki saab veits päikest võtta. Ja siis tuleb minna juba Kati ja Maira juurde, kus saab ennast pesta ja kasida veits enne uhket nädala. Pole lihtsam hästi öeldud. Ratas joo. Aga oled sa kunagi seda sidu vahetud? Ei, kolme kõne vahetud ei ole. Ma oled sa kõne, et see nelja takkine ega nad nii on algusest peale piiri peal suht. Nad ongi piiri peal, jah, ega mingi tonnagi. Ainult, kes on meil turvatoonid, on need KTM-iga võtlenud. Aga kui ta niimoodi hoiab, siis ei juhtu midagi. Meie oleme nüüd läbinud tehnilise kontrolli ja registreerimise ja kõik on korras.
sätitud ka valmis ja nüüd siis veel paneme varustuse valmis ja jääme homset ootama. Meie väike pesa, nagu ikka, autos ilusti kõik valmis tehtud. Siit avaneb ilus Honda Racing vaade. Aitäh jällegi Aigar Ütsile ja Jus Laansole. Ja siin avaneb ilus võimas vaatepilt telgitagustesse. Siin on siis Ligui imelised tooted, mida mul läheb kindlasti vaja nende päevade jooksul. Kerdi ema tehtud kukeseened, jamu. Ja siis väike kurgipoiss ja söögis taffi värkis särki, mis sa teed vaatad juba, kui sa saad seal jääda. Valmistub. Ja siis veel onniks sööki homseks. Tsikkel on ka ilusti valma. Saime siukse klepsu või mis on nipukas. Et läks kontrollist läbi, tehti väike tätoveering, 114,0 oli siis see täpselt piiri peal, mis mulle mõõdeti. Muu kõik on ka ilusti valmis pandud ja tehtud ja oldud. Ilus sinine värv tegelikult ei mätsi üldse, aga noh, pole hullu, reeglid on reeglid. Ja siin siis üldine pilt meie esinduslikust telgikesest. Siin on mu kõik tähtsad abistajad sellel teekonnal. Imeline. Aitäh kõigile. Sa ütlesid mulle. Valetad? Valetad? Sa ütlesid midagi enne, kui ma ütlesin, et meil on üks to-do listist üks ülesanne vaja teha. No, läigi välja. Sa ei viitsi. Ma saan tursa maksa. Ja tunnen ennast väga hästi. Aitäh teile. Nägen. Tere-vara hommikud Pärnu lennujaama lennu välja krossirajalt. Nohtal ongi kaheks awesome lennuk, poolik muidugi. Ma lähen siis just hommikusele jooksutiirule. On esimene võistluspäev või noh siis Euroopakate päev. Närvi ei ole üldse sees. Täna on treeningsõit hommikul kell 11. Hommikul sel juba peagi lõuna. Ja 11 on siis see treeningsõit. Sinna on veel aega, kuna kell on praegust alles 8.15. Aga ma tahan jooksu ära teha ja siis rahulikult sättida kõike valmis. Sest et ma vihkan, kui mul on nagu mingi meeletu kiirus peal ja aega on vähe. Et ettevalmistuda, ma tahan nagu aega saada, rahulikult kõike seedida ja valmis seada võistlusteks. Aga täna olen mu graafikus, magasin ma hästi ja kõik on muidu viimased pead. Tulin siis kaema siia tahapoolega rajakest. Ja eks see veits tricky track ole, et kui see on natukene märg, siis on ikka väga libe. Ma palun väga omast libisesin. Issand jumala, eks juba teen libises praegu. Ei lihtsalt, ma enam vähem eritan luua seda. Ja pilti sellest rajast neile, kes nagu ei ole varem käinud siin. Nii, palun, daamid ja härrad. Siin on üks hüpe, mida mina veel üle ei ole hüpanud. Kuna ma tunnen, et ma ei ole selleks valmis, siis ma ei näe ka põhjust, et ma peaks selle pressides üle hüppama. Aga pean siiski ära mainima selle, et sellel aastal tunnen ma ennast palju paremini hüppetel ja palju kindlamalt, mis oli minule väga suur murekoht tegelikult päris pikalt, kuna nagu sisemiselt ma räägid pressisin juba ennast, ma tundsin lõpus, et oh, sa pead üle hüppama, sa ei saa muidu kiiremaks ja nii. Aga siis juhtus mingi asi minuga,
Okei, tegelikult tänu Rigule ka, sest tema ka nagu ütles mulle, et kuule, et tule maa peale, et nagu selles mõttes täitsa päriselt tule maa peale, et kui sa hüppad üle ei hüppa, siis lihtsalt tuled ruttu sealt nagu hüppest maha ja nagu kiirendad selle võrra lihtsalt nagu varem ja lähed ops minema. Et see, kui sul on hüppete pärast pinge sees, see juba rikub sul terve sõidu ära. Sest et ma olin ehe näide ise endale selle koha pealt, et ükskord me võtsime aegu. Ma mäletan, kus rajapäes oli, aga ühes nagu me võtsime aegu Kerdiga. Ja see oli täpselt mingi nagu ala kurv ja siis peale seda oli kohe mingi suuke, noh, suuremat sorti hüppe, nii mida ma kartsin. Ja siis, kui ma ei võtnud seda hüpetele, siis ma hakkasin, siis mul läks kurv palju paremini. Ja nii pidi oli. Ja kui ma selle hüppe üle võtsin, siis ma hakkasin seal kurvis juba nagu tõmblema, et noh, see kurv ebaõnnestus enne seda hüppet, sellepärast, et ma olin juba seal kurvis, mõtlesin räigelt selle hüppe peale. Aga kui ma ei hüppanud seda üle, siis läks see kurv ideaalselt mul. Et see on nagu ehe näide sellest, et kui sa juba nagu kardad ette, siis lähevad teised elementid ka nagu sassi halvasti. Nüüd tule hommikul eriti need sõnad välja. Ühesõnaga, see on nüüd siis jah ainuke suuke platoo, mida ma ei soovi hüppata üle ja ma ei hüppa ka ja ma ei hakka üldse mingit stressi võtma sellest, kuna see on täpselt suuke sorti hüppe, et nagu peale seda tuleb niikuinii kiirendus. No pärast teised tehku seda lennuki hüpetsid, see on nagu meeletum, kuidas see viskab see hüppe ka uuda. Minule, kes ma vaadan kõrgus ka veits, aga see on ka läinud paremaks. Et mina lihtsalt kavatsen siin täiega kiirendada. Mina ei hakka trotsides kõrselt mitte midagi üle hüppama. Niigi, mul on siin paar uut elementi, mis ma olen sellel aastal üle saanud. Ja ma räägin teile, see aasta on olnud imeline aasta selle uue Honda mudeliga. Te ei kujuta ette ka. Ma saan aru, et üks asja on see, et nagu siit pead olema valmis. Kiiremaks sõiduks ja arenguks ja kõigeks. Aga ma räägin teile, et see tsikkel on üks imevidin. Tänu temale on see aasta olnud minu areng. Need, kes ei usu mind, siis ei olegi vaja uskuda, aga mina ütlen nii, et nii ongi. Sest selles mõttes, et see on jõhker, mis vahe on sellel rattal. Eelmise aastamudeliga, okei, üle eelmise aastamudeliga, mis mul oli. Ta on palju kitsam, ta on palju stabiilsam. Kuidagi nagu stabiilsem juhitavus on tal. Nii, pluss, kõige suurem pluss minu jaoks oli see, et kui sa kiirad seda ruskat, ta läheb kohe. Aga vana ei läinud kohe. Vanaga läks ikka aega enne, kui ta läks ja seda mina ei osanud lahti keerata nagu õigest. Issa, mu käsi sureb ära juba. Et ma ei osanud teda jah nagu lahti keerata õigesti ja mul jäi nagu areng. Ma tundsin, et eelmine aasta mul nagu toppab kõik. Et mul ei olnud nagu otseselt konkreetselt mingit ülimalt suurt arengut ja tunnen, et see oli selle tsikli taga kinni sellepärast, et ma räägin nüüd selle rattaga, ma ei karda hüppeid enam. Okei, mingi siuke suur platoo on ju, selleks ma lihtsalt nagu siit ei ole valmis veel, aga nagu ma ei tea, ma olen hämmingus. Näiteks sellel aastal ma sain esimest korda tihemetsas näiteks, kes teab suure tüppedele, mida ma ei ole varem saanud, sest et see ratas läheb mul all lihtsalt nagu edasi. Vana ei teinud niimoodi. Ma ei saa, ma lihtsalt armastan seda ratast, ma ei oska midagi öelda. Mille see rada tundu muuden? No ma üllatin, et see on ainult kuiva. Nii. Tai et... Ma olisi küll kaastella veel. Ei, mutta ne joka välis varmaan sit kastele. Joo. Mutta toivottavasti ei liikaa taas. Niin. Saa nähdä. Ootko valmis isoin? Joo. Mahtavaa.
Kas sa pead näkku panema selle kaamera või? Mhm. Ole hull cool tiim. Mairo, jõu, jõu. Kuidas läheb uueda peremehel siis selline suvine periood? Kuidas see siia teemasse puud? Vastake palun küsimusele. Läheb. Läheb väga hea. Muljad siis. Palavad. Palavad, või? Eelmine aasta oli palavam. Jaa, sellega saab lohutada, jah. Sa nagu natuke kardad ka muidu, või? Ei. Miks? Seda pärast ma ühele midagi kardan. No meid kardad, või? Sind ei ole kõva kardada. Sa oled väike konna. Muideks siin, kes seda vaatab, siis esimest korda ma kuulen, et lastakse motokrossi võistlusel sellest laulu nagu Attila, Middle Fingers Up. Joonis hakkas juba päris raskeks minema. Kurvid olid väga-väga libedad, pidi hästi palju driftima ja nagu hoidma ratast kõvasti jalga vahel. Et seal ma tõmbasin natuke ennast liiga krampi võibolla. Ja nüüd siis viimases nii-öeldud mänguvõistluses, ehk siis päris kvalifikatsioonis sõidus koos stardiga. Startaks natukene jamasti. No ühesõnaga, siis ma suht käingi mingi sinna 15, 16, 17 paiku vaja. Oli jah. 15, 16, midagi sõpust. Midagi sõpust. Ja siis oli tagaotsaga oma ette rebimine. Ja lõppkokku võttes siis 15, 18 naised. Ehk siis eesmärk on saavutud viimaseks jäänud. Oh no, everyone is busted, busted, busted. Mis see on? See või? See on... Limonaad! Limonaad, jah! Jah, mingi prantsuse kraadike, jah? Mis see on? What is this? What is this? Salami. Salami? Nice one. Tere, tere hommikust! No sai just hommikuna jooks tehtud. Suundun laagriplatsi poole ja hakkame juba valmis sättima. Kõike, kuna kell on nüüd, ei näe praegust, kell on midagi 9 läbi ja 10.20 on juba warm-up sõit, ehk siis soojendus sõit. Minu jaoks tänane päev, ma kunagi ei taha ette öelda, et mõelda asju hulluks, aga ma pean antud olukorras mõtlema seda asja päris hulluks ja valmistuma vaimselt ette. Tuleb väga raske päev. Kuna naised teate, see esimene päev kuust, kui see meie meeletud kaunis ja imeline periood hakkab pihta, ei ole just kõige vingem. Et jah, need, kes kasutavad meditsiinilisi vahendeid,
selleks, et nihutada neid meie imelisi perioode. Siis nendel on võibolla jah lihtsam, aga mina ei ole läinud seda teed pidi ja mina ei soovi ka minna seda teed pidi. See on mu isiklik otsus, aga sellega peab arvestama, et kui on võistlus nädala vahetus ja sa vaatad juba niimoodi ette ära, et no mis võistlused siis sellel kuul lähevad selle nahka. Ühesõnaga, see on kõigil nii isiklik teema, kellel mida juhtub sel nendel päevadel. Minul on näiteks number 1 kõige hullem esimesel päeval alla kõhuvalu, täielik kivi ja suhtu tunne nagu nuga oleks ka veel mõlemale poole sisse löödud. Ala selg sinna lihtsalt täiega nooltega sisse lastud. Ja siis no siin ei ole niikud nii kõik korras kunagi. Ja siis see, mis viimaseks, aga ka suht see rets asi siiski, et rinnakesed. Noh, paisuvad siis mingi 2-3 numbrit kindlasti ja sitaks palusad on. Ja kujutate nüüd ette, mehed, kes sõidavad motokrossi, kas te kujutaksite ette, teil on rinnad ja siis te olete seal krossika peal ja niimoodi käib põhimõtteliselt terve see seti aeg. Võt siin on suurim erinevus meestel ja naistel motokrossis. Muud asjad on kõik füüsilise taga kinni, sest et nagu me täna nägime siin euroopakate tipud sõidavad ikka tippude aegu, et see füüsilisuse taha kindlasti ei jää see erinevus. Vaid just nimelt need päevad naistel. See on kõige reitsem. Ja üleüldse siis naiste need hormoonid kui möllavad. Ja no ei ole meestust isikutel kerge siin olla mehaanikute ja asjadena, kui on siuksed asjad käimas just. Täna on siis see päev, kus saab kiskisi sõitja Gert Kautlenbach isiklikult ka raja peal sõita. Tutvub EM-i rajaga. Jah. Kuidas siis oli esimesel muljed? Ma ei tea, mul nüüd kõige kaasi läksid poole riigiga. Ma ei näinud sõiti, ma ei viinud. Miks? Kiled see kotse juba? Ja siis see klaas oli ka mingi läks nii sitad, ma ei näinud. Kisud nii palju neid klaas ära? Ma muidu ajus ära, jah. Mis sa siin teinud oled? Üksile. Üks pani veest lombist läbi, kui see on siuksa pau. Aga ei, muidu nagu rada isemest, kui peits kiirust on, jumal äge rada. Aga jah, minu jaoks on live esi otsus osas ära. Sa nüüd võistad siis hobiklassis ja koos veteranidega, jah? Ühe kiire ringi proovisin teha. Aga rohkem ma ei lihtsalt sõitsin. Vaatsin, mis siin. Mani hüppe on see, et sa pead ära hüppama. Kui see auk on? Sees tühi. Kas sa taga laineid proovisid? Ei proovi. Väga lihtsalt. Võtsin viima, äkki võiks teha. Kaks kolm võiks. Keskis võiks ära silma. Väga ilusti läheb. Ta viskab nii räigelt. Väga ilusti juba. Läbi sõita. Väga tubli. Nüüd saad aru, mis rada mulgi on. Aga ei saad aru, mida ma tundma pean. Jah. Tegelikult tõikki. Muidugi. Tõigi tsoon ikka tõigi sinna reaalna, ilma vaadimalt. Nice hat, actually.
selle raja isiklikult räägid nüüd, kuna tuleb rajale tagasi? Kuna tuleb veel, kui Eestis päike paistab. Mis täna siis on? Mis seis praegu päeval on? Juustu seis. Tegelikult ma tahtsin öelda, et täna on nüüd päeva tähtsam osa ja naiste teine start. Klossist pidime rääkima. Ja ilusad naised pingil vaatavad ja ära põlen. Karm Eesti ilm, karm, väga karm. Karmu päevitusega. Nagu ikka Pärnus kombeks. Mis saaks olla parem? Meie kurikuulsad staarid on seal, kui ma nüüd saan selle suupopsti kuskil seal koosetavad, lebootavad praegu, pelsetavad lihtsalt, no aga võrsti peaks start käima. Näidatakse minuti tahvneid ja loksis. Siin on nii krossi imulised, nii valmis juba, nii ootavad seda starti. Hästi kannatamatud, rahutud. Väga rõhutud. Tubli suksu peal viimas sõituses ja palu väga sidur on puudu. Oh ja no juhtub, oli väga kõva kogemus, see oli tõsiselt kõva kogemus. Muidu pidas hästi vastu ja hea, et ta käima läks seal viimase kurvi peal veel ja olen õnnelik. Tubli mutsu nutsu kunu! Nii, võtame siis tänase päeva kokku. Treeniks soojendussõidus siis hommikul tundsin ennast väga hästi, aga täna oli selle poolest raske päev, et mul algasid naiste probleemid ja see ei teinud seda päeva üldsegi lihtsamaks. Eks ma siis valmistusin ennast tänaseks päevaks, et tuleb kõige hullem, alaselja valud, ala kõhuvalud ja kõik probleemid ühte auku. Plus rada oli väga kõva ja väga aukus. Et tuli ja selleks ettevalmistada vägagi piinarikas päev tuleb olema. Ühesõnaga esimene start ei õnnestunud kõige paremini. Sain seal suht taga otsas alles minema. Aga muidu sõit isenest oli suht sujuv. Enda tempos sõitsin, käed olid päris kinni lõpuks. Ja vist olin 16-15. Vaatan selle hiljem järgi. Nii, siis teine start oli super luks hea. Jäin sellega rahule, läksin välis koha peale ja siis sealt välis kurvist nagu sain päris hästi kuskil keskel kümnes midagi sukest. Pundis minema, aga rada oli päris palju kastetud mõnes kurvis ja noh, eks muidugi selle kõigele sama. Aga mina käkkisin sellega ära, et ma panin külje maha, tegin piruetti, tõusin üles, lenks oli pisut viltu ja vaatasin, et siduri heebel oli ka viltu.
siuke kõveravõitu. No mõtlesin, mis seal ikka. Sõitsin edasi ja siis umbes poole ringi pärast siis avastasin, et see turit ei ole üldse enam olemas. Ja siis alles hakkas pihta see nali, kuna mul ei ole siukse tehnilise probleeme varem olnud, siis see oli päris huvitav kogemus mulle endale, et kurvides lihtsalt kogu aeg näpp oli niimoodi, et võid kus siduri, siis see on lihtsalt sidurit. Ja lihtsalt ma keskendusin selle, et ma jumala eest välja ei suretaks seda pilli, sest et siis on väga jama, et kuidas seda enam edasi käima saada. Nii, ühesõnaga, sain jälle ühe hüppe üle, mida ma esimest sõidusest saanud ja veits nagu pabistasin selle pärast, aga nüüd ma mõtlesin, et avai, kas kõik või mitte midagi. Sain üle ja noh, ja siis viimasel ringil meie Eesti siis kõige kiirem naine tuli tagant, läksime koos kurvi, ma olin sisekurvis, ta oli väliskurvis ja suht küljed koos läksime sinna kurvi, aga kuna mul ei olnud sidurit, siis ma suretasin ratta välja. Super! Nii, siis ta sai minust mööda ja seal ma siis proovisin käivitada seda tsiklit ilma sidurita ja lõpuks, kui ma ta käima sain, siis ma olin kogu pundist eel viimane. Aga jällegi ma ei olnud viimane, nii et thumbs up ja kõikide nende probleemide ja raskustega, mis täna mul olid. Ma olen väga õnnelik ja võrreldes eelmise aasta aegatega tegin väga suuri paranduse. 10 sekundit parem aeg. Ma tegin 16. Vau, ja palju meie vahe sõnuga oli? Oligi 16, hommikul oli 40. Ühesõnaga jääme väga rahule. Mitte midagi hullu ei juhtunud. Tsikkel läheb nüüd puhkusele doktor Kunni juurde. Rääkige nüüd Kärdi vanemad, kuidas oli tänane päev? Võib rääkida või? Jah, võib rääkida. Fine. Fine. Ja väga mõnus peab. Mõlemad olete tublid. Ja tuuma, et ootsin takoi võrst takoi opetne takoi dela võla, et oli selle teine taki silne ja teevuski muusikeid ja kanjali, tak et ootsin väga tarnas ja etavad nja. Mitte midagi ei soo. Tõki me eesti keeles ka Ukraina. Slava Ukraina. Järgmine kord jälle. Slava Ukraina. Väga hea. Siis on hästi. Kui rahule. Ei saa motokaid pesta praegu. Millest küsa? Ei ole vaja pesta. Kuidas sina jäid päevaga rahule? Said mõne uue hüppe üle ka või? Muidugi. Pooled hüppet sain üle. Pooled hüppesin, ma tükkasin siin rajalt välja ka. Aga käbla ei. Tubli ju. Kolmiku lained. Panid üle või? Ma panin vastu kolmandat, selle saab kolm tükki korraga võtta, siis ma sain aru. Ooo, milline areng. Ühesõnaga. Ei jõuare, ühte kätt ei tundnud enam lõpus. Saan enam pidama. Lähme räägime natukene prantslasega ka juttu. Kiirus. What's up? Hello, hello! How was your weekend? So cool. So cool? So fucking cool. Yeah. Nice. The track will be cool. All jumps. The weather was cool. Everything was perfect. Next year again? Nice one. See you next year. Yes, absoluutleli. Ehk siis täiesti lõpetuseks sooviksin veel natukene mõned sõnad rääkida. Eile oli siuke võistluste järgne kiirus peal ja siuke miljon mõtet. Mõtlesin veel, kuidas, mis sõitudes oli, mida oleks nüüd parandada. No, oleks on sama hästi kui poleks. Mitte midagi ma nagu kahetsema ei jäänud. Eks ikka jällegi toome mängu, oleks võinud olla kurvid paremad, oleks võinud nii ja naa, aga mis aitab, mitte midagi aita. Ma olen väga tänulik ja õnnelik selle nädalavahetuse eest jällegi. Sain meeletult palju kogemust, ma isegi ei jõua neid kõik ära seedida, mida kõike ma sealt sain, aga
ja see minu jaoks euroopakatel teist aastat järjest sõites ei ole see koht üldse oluline, vaid see, et ma finisseerin ja see kord oli mu see pea eesmärk see, et ma ei jääks viimaseks, ma ei jäänud viimaseks ja ma olen ülimalt õnnelik selle üle. Teises sõidus läks küll jah, natukene seikluste rohkeks sõitmine seal, aga siiski ma sain sellega väga hästi hakkama, et tuli selline tehniline rike ja siukene kukkumine, tänu millele siuke siis olukord juhtus mulle, kuid kõik see on areng ja kogemus jällegi juurde edaspidiseks ja ma olen ülimalt õnnelik. Ja otse loomulikult ma ei teeks seda spordiala ilma oma kullast kallimate toetajateta. Suured tänud kõigile, kes te olete mulle nagu abiks olnud ja olete veel edaspidigi. Kuid siiski see kord euroopakate jaoks olid mul mõned toetajad, kes aitasid natukene ekstra kaasa. Kindlasti Aigar Üts ja Juss Laanso, kes laenasid mulle telki võistluste jaoks, kuhu me mahtusin siis kogu oma tavaariga ära. Ilusti kenasti olin esinduslikult esil seal teiste kõvade sõitjate seas. Siis Otepe Motoklubi kindlasti aitasid mul kaasa. Ja Mirko Raid, Animatsi Camping, aitäh teile! Ja siis mul on lõpetuseks veel üks salajane sponsor, keda ma ei saa mainida, aga siiski ma tahan, et sa teaksid, et sinu panus oli väga-väga tähtis mulle. Aitäh! Suureks üllatuseks eile oli ETV uudiseid vaadates, just nimelt spordi uudiseid vaadates, et lõpuks ometi kajastati ka meie ala tulemusi just siin meie kodumaal. See oli uskumatult võimas kuulata ja näha, et lõpuks ometi lisaks tennisele, korvpallile, võrkpallile ja jalgpallile näidatakse ka lõpuks meie meeletult ohtliku ala, eks ju. Et see on meile eestlastele väga tähtis, et lõpuks ometi ja siis tehti kokkuvõtlik siuke uudis ka meist seal võistlustel. Tõmnud noorte motokrossi Euroopa meistrivõistluste kirde regiooni avaetappil võitsid eestlased 5 poodiumi kohta. Lätis EMX65 võitis mõlemad sõidud kindlad Lukas Leok, kolmas koht puudus Gregor Lootusele. Lätis EMX85 võitis aga etappil Travis Leok, talle järgnesid Gregor Kuuske, Tristan Mardo. Naiste klassis sõideti 5. etapp Eesti parimanaali, Karita Lomb 13. Kadri Hame oli üldkokkuvõttes 14. ja Karleen Randver 16. Loodetavasti siis ka tulevikus tehakse rohkem uudiseid meie kodumaistest meistrivõistlustest, et see oleks tõsiselt vinge nii meile sõitjatele kui ka fännidele, kes ikkagi on kursis meie asjadega ja siis neile, kes ei ole nii väga kursis, siis saaksid ka aimu, et mis nagu kui kõvad sõitjad meil Eestis tegelikult on, et noh, meestest on päris palju sõitjaid meil, kes vääriksid seda tähelepanu ja kogu seda esile toomist. Ma tänan kõiki, kes te vaatasid seda minu vlogi, ma loodan, et ei jäänud liiga igav ega mingi veniv. Üritasin võimalikult põhjalikult seletada erinevatest teemadest ja tunnetest, mõtetest, olemistest. Et vaatame, mis tulevik toob. Eks ma võib-olla mingi aeg teen veel, aga kindlasti ma seda endale siukseks suurimaks koormaks ei võta, sest et ma isiklikult lihtsalt tunnen, et mul läheb sellesse liiga palju energiat ja aega, et mul on miljon asja, millega tegeleda veel siin krossi teemadel, et lihtsalt ei jõua kõike teha ja igale poole. Aga ma loodan, et teile meeldis see vlog ja jälgige mind Instagramis, Facebookis, olete püsite kursis minu tegemistega, minu tulemustega, mis kus edasi ja nii edasi. Suured tänud teile!